Tere! Olen Mari-Liis Elioni tehnilisest toest. Kas teadsid, et saad ise oma koduse wifi-võrgu kvaliteeti tõsta? Selleks on sul kolm lihtsat võimalust. Esmalt, proovi muuta oma wifi-võrgu kanalit. Teiseks, veenduga oma koduse wifi-võrgu turvalisuses. Kolmandaks, vaata üle oma ruuteri asukoht. Kuna wifi-võrgu kvaliteeti võivad mõjutada ka arvuti kaugus ruuterist, ruuterit piiravad pinnad ning seinad ja läheduses asuvad elektroonikaseadmed. Räägin sulle põhjalikumalt sellest, kuidas muuta oma wifi-võrgu parooli, nime ja turvataset. Soovitan seda teha sellepärast, et muutmata wifi-parool on kergesti ligipääsetav. Kõigepealt veendu, et arvuti oleks võrgukaabliga ühendatud Thomsoni või SpeedTouchi ruuterisse. Kasuta selleks ühte ruuteri kollastest pesadest. Seejärel ava veebilehitse aken ja kirjuta aadressi reale 192.168.1.254 ja vajuta Enter. Ruuteri kasutajaliides on inglisekeelne. Kasutaja tunnuseks sisesta suure algustähega Administrator. Kõik tähed ühekordseks. Ja parooliks on Modem Access Code või Access Key väärtus, mis asub ruuteri all oleval kleebisel. Avanenud leheküljel mine Home Networki peale ning klõpsa lingil Wireless. Nüüd avaneb wifi-võrgu seadistuste lehekülg. Seadete muutmiseks vali Configure. Sisesta Network Name lahtrisse soovitud võrgu nimi. Encryption ehk turvataseme valiku juures soovitame kasutada Use VPA PSK Encryption, kuid võite katsetada web-turvaprotokolli. Veebileht värskendab end ise. Uus parool kirjuta lahtrisse VPA PSK Encryption Key ja see peab olema vähemalt 8 märki pikk ning võiks koosneda nii tähtedest kui numbritest. Muudatuse kinnitamiseks vajuta nuppu Apply. Peale wifi seadistamist pead ühenduse uuesti looma kõigis oma wifi seadmetes. Kui sul on tekkinud Elioni teenustega seoses veel küsimusi, siis vastused leiad Elioni kodulehelt abiinfo alt. Elion.